not sit and do nothing, Honorable Chair. I established a team that consists of all investigative and crime combating teams. Ikomiti ejongene nenkcitho karhulumente iScopa ive kuba kukho namnye usopolitiko ophandwayo ngezityholo zorhwaphilizwe Eskom ezenziwa nguDerete. We saw how the families were struggling. Children were sleeping on piles of clothes and they didn't have any furniture. Anikwe uncedo amaxhoba ezikhukule ebutsheni balo nyaka kukomani. We need to solidify ourselves on the league with that Africa position. ISuperSport United iza kwenza ngako konke ukuphumelela yomibini imidlalo eshiyekileyo yesizini ukugqiba kumaqela amathathu encochoyini ye-DStv Premiership. Molweni makhaya samkele nababukeli kwijelo iDTT nanguvimba wangokuhlwanje. Ikomiti ejongene nenkcitho karhulumente iScopa ixelelwe namhlanje ukuba kukho namnye usopolitiko ophandwayo kwabantsasana ngezityholo ezenziwa ngowayesakuba ingqonyela inkampani yakwa-Eskom uAndre Derete. UDerete wenza izityholo ngelixa esenza udliwano-ndlebe kumabonakude zokuba kukho osopolitiko ababandakanyeka kwizenzo zolwaphulo-mthetho kwa-Eskom, kodwa wala kwaphela ukukhupha amagama abo phambi kweScopa. Agxekwe kanobom amapolisa ngokurhuqa inyawo ukuphanda ezityholo. IHawks, amapolisa kunye nebutho elilodwa lophando bachubela ipalamente ngophando lwabo kwizityholo zikaDerete. IHawks zixelele iScopa ukuba uDerete zange azichaze ezi zityholo ngexesha wayesebenzela eliqumrhu lombane. Ngelixa amapolisa ethe wawudiza jikelele lombandela akanika zinkcukacha zicacileyo baze bawulandela. We did not sit and do nothing, Honorable Chair. I established a team that consists of all investigative and crime combating teams that continuously in that area of Mpumalanga. They were hard at work and they are still hard at work. Ezi agente zolwaphulo-mthetho zithi azinalwazi ngophando lwabucala olwenziwe leliqumrhu ngezi zityholo. They would need to understand who authorized the appointment of the private investigating company that the former CEO referred to. And why would Eskom appoint private investigating company when the allegations could have been referred to the SIU or to the GPCI or State Security Agency for investigation? Kodwa amapolisa neHawks athi akukho lungu lezopolitiko liphandwayo. I did ask, did CEO that has just retired reported to the people that we have put there on a semi-permanent basis about the issue of the politicians? No. I asked individual on them. Everybody said to me no. Dinglulama Matya weendaba ze-SABC eParlamente eKapa. Usekela mongameli Paul Mashatile uthembise amaxhoba oqabhuko lomgodi eGarsfontein eFreystata ukuba sizakube zakhiwa izindlu zawo zingaphelanga inyanga ezintandathu. Zizindlu ezingaphezulu kwe-160 ezachaphazelekayo ngethuba kusiwa udonga lalo mgodi, nto leyo yavula izikhukula zamanzi kuSeptemba onyaka ophelileyo. Emva kwenyanga ezisibhozo lehlayishwa ngusha zentathu kuphela izindlu esele zokhiwe. Linyathelo lomthetho esinye sezizathu zokulibaziseka kuba ezinye iintsapho zakhetha ukuyokila enkundleni ngethemba lokugxabagxabisa kukhawuleziswe ukulungiselelwa kwazo. Liphinde lakhula ithemba eliphilayo kwamanye amaxhoba achaphazelekayo. Firstly, I'm happy. Yeah, it was tough, but the mine took 3 months to 4 months to build this house. Ukuyenza amaxongo nakakumbi imeko yeGarsfontein, inkampani yamanzi iBloemfontein yehlise uxinzelelo lokukhupha amanzi laye ku-30%. Le nkampani ityelwa izigidi zerandi ngumasipala osezimbandezelweni iKopanongo. Urhulumente wephondo uthembise ngokuphosa umrhatshi ungenelele de ube ufake phantsi kolawulo lomasipala. We have taken a decision, for instance, that the Minister of the responsible for water
as indicated, for them to be able to help, they need government to take over the running of the municipality, and we are looking at that, making sure that we apply Section 139, and we have engaged the municipality and they are prepared, and that will then allow Bloom Water to take full charge and provide water to the communities. Usekela Mongameli Paul Mashatile uthi urhulumente uza kulamla kwinyathelo lomndilili lomthetho elibandakanya uluntu, umasipala nenkampani yomgodi. People should be able to return to their homes properly in the next 6 months and properly well settled. Usekela Mongameli ukwatyelele iziko lokucoca amanzi kule ngingqi waze waqhuba amaqhashu noluntu lwaseYagersfontein. Umbutho wesisa iGift of the Givers kwakhona ingenelele yanika uncedo oludingekayo kumaxhoba ezikhukhula ezehla kuKoma neMpuma Koloni. Lo mbutho oqhokelene neFirst Nation Bank unikele ngokutya, umatrasi nempahla yendlu kula maxhoba. Izikhukhula zasuba ubomi babantu abathathu ngoFebruwari zatshabalalisa amakhaya amakhulukhulu wabantu kwisithili saseKrisani. Izikhukhula zashiya iintsapho ezingama-203 zingenamakhaya. Abanye babo balahlekelwa into yonke ababenayo. La maxhoba oko ephila ngezibonelelo. Families were struggling. Children were sleeping on piles of clothes and they didn't have any furniture. Many households didn't have even food. So we decided that a furniture handover and a food are most needed. Whenever there's a disaster, the fund always tries to see how can we support through partnering up with credible social partners, but also working with municipalities to ensure that we get the right beneficiary numbers. Imeko ayinhlanga kwezi ntsapho. Benze umahluko kakhulu ngoba bayasipha ukutya, basenzela yonke into. Ngoku siyakwazi ukuthi leyo sentanyana sinayo sikwazi ke ukuthengela abo bebeshota abantwana bendlini. Umasipala wale ngingqi uthi sele ukhona umhlaba wokwakha izindlu zesitena. Sixakekile ngosine project ephaya ezisa i-bulk water services. It is currently running as we speak. Intention njengoba nisitsho ukubana once igqitywe nezazindlu zakhiwe sikwazi ke ukufaka amanzi kwakunye ne-sanitation. Umasipala ukwafundisa uluntu ngokuguquka kwemo yezulu ekwacebisa abantu ukuba bayeke ukwakha kwindawo ezingasemlanjeni. Ndingulubaba lodada kwiindaba ze-SABC kuKomani. Abafundi bebanga lika grade 12 kwisikolo samabanga phezulu izinikeleni secondary school eCaroline eMpumalanga bamemelela isebe lezemfundo ukuba lingenelele ekuqinisekiseni ukuba kuyaphinda kuqaliswa ukufunda kwesi sikolo. Kukho izityholo zokuba kumengxi ukufunda kwesi sikolo ngenxa yokulwa okuphakathi kwekomiti elawulisa esi sikolo. Sele kuziveke ezimbini kungasafundwa kwesi sikolo kwaye abafundi bebanga lematriki banexhala lokuba oku kuza kubachaphazela kakubi. Ulawulo luqhokekile kwesi sikolo. Ngaphezu koko ke aba bafundi basebenzisa izindlu zangasese ezagqibela ngopewula ukucocwa. Eyona nxalabo yabo ke ngoku aba bafundi kukuba yonke le nquleqho iqhubeka kwesi sikolo iza kuchaphazela bona kuba imviwo ziza kufika bengekalungi. Our teachers are not coming into class most of the time. We've been knocking off early. Abazali bamemelela ikomiti elawula esi sikolo ukuba ichithwe. Bakwayityhola le komiti ngolawulo olugwenxa kwanokumosha ingxowa-mali yesikolo. The SGB must be dissolved with immediate effect. When you look the school condition and all the teachers and all the learners, when you interview them, their challenge is one, is the SGB. Ikomiti elawula isikolo ithi ingxaki zesi sikolo zenziwa ngumlo ophakathi kootitshala, inqununu kunye negqiza elilawula esi sikolo. Currently the principal is away because he is fearing for his life. But we have tried last week, met with parents Monday because we are having issues of issuing reports. Isebe lezemfundo eMpumalanga lithembise ukungenelela kule meko. If the challenge comes as a result of SGB or the principal or any other stakeholder to destabilize the school, we are empowered as the department to come into the space and make sure that the challenge is resolved. Abazali barhogrisa ngokumatshela kwiofisi zesebe lezemfundo ukuba lenyewe ayisonjulula kungaphelanga ntsuku zatywala. Usapho lwentwazana eneminyaka emithathu yaseLimpopo enemeko yolusu engaqhelekanga nemthintelayo ekuhambeni lucela amalizo. Unkuna wasemphangani ingingqi ngaphandle kweGiyani wazalwe nenxeba elingazange laphola kumlenze wangasekunene. Le ntwazana irhuqa ngamacala ukuze ikwazi ukuhamba-hamba.
Kusikinimba ixhokonqa inhliziyo ekuxananazeni kweenkumbulo zehambo yeminyaka emithathu kwindlezana eselula enentwazana ekudala itarhuzisela unyango. Lo mama oneminyaka engama-20 uthi iqenqgelekile iminyaka oogqirha behlola bengade bawubekela ubala unobangela weli nxeba. Amatyeli ngamatyeli iquqele le ntwazana kutyando kuzanywa nonyango nkqi ukunqamka kwemeko. On 2020, they tried the skin graft, but it didn't work. Even in 2021, ingcaphephe yogqirha womzimba iyalele lo mama uselula ukuba ancede umntwana wakhe ngokulolonga umlenze wasekhohlo de akwazi ukuma nokuhamba ngawo. Esi siqhelo sele esisibini sisonwabele. Kundoqo kunkuna kukuphila komntwana wakhe ukuze baphile ubomi besiqhelo. My wish is that she had to heal so that she can go to school with other kids. So I would like to ask for help. Umbutho ongafumani inzuzo ungenelele ekukhawuleleni olusapho. Bathi bakho abaxhasi abazinikele ukwelula ingalo ukunceda olusapho ngokutya nangempilo yomntwana. We are having people who are promising to come and help our young kid. Olusapho lunethemba lokuba xa umntwana edibanisa iminyaka emine ngo-Agasti uza kube efundile ukuma nokuhamba. Iphumelele iwonga lonyaka imvumi yomculo wegospel obethusile Nduna Mcinga kumsitho weMetro FM Awards wamkelwe njengeqhawe kwidolophu yaseMthatha eMpuma Koloni. Intatheli yethu Nkululeko Nyembezi usenzelele ngxelo. Ubuyeyeye imincili phakathi kwabalandeli nabathandi bomculo wegospel abahlali abazali besamkela intandane yabo ubethusile Mcinga bahambi bevuma ingoma ethi ngena nowa. Kolusapho olu lusuku olulodwa noluzele luthando luzele kukwamkelwa kusezingeni eliphezulu. Mina enkulu kakhulu kum ndiyaqala ufumana uthando olungaka nobubele obungaka ekhaya. Indeed umhulumende wase-Eastern Cape uyasisupport sizi artists alapha and we are very proud ilondo and siyacela into yoba baqhubeke ngosupporta ngenzela basizokwazi uku-inspirisha ii-artists eziphaya ezilalini. Ye kakhulu kuyina kalo mntana wenze nendingazange ndiyenze mna into. Ndiyavuya enhlizweni yami andiyazi kwale mini yanamhlanje iyimini endingazange ndiyicinga into yoba. Urhulumente wephondo eMpuma Koloni uthi ukuphumelela kukaMcinga kubonakalisa ngokuphandle ukuba kubalulekile ukutyala kwezenkcubeko nemidlalo. Bongo neqhayiya ukubona omnye wethu wabantwana esibaxhasileyo silisebe apha eEastern Cape ukuba abe kulamanqanaba ade awini. Kuthi njengephondo lengqwele siyazingca sikhuthaza ukuba naye azatsale abakhe njengoba ifikelele kulomgangatho nje enze ukuba nabanye abaza emva kwakhe ababonise abakhombisa indlela. Siyambulela kakhulu ke ngomsebenzi omhla wenzileyo. Sibulela abantu baseRothambo, sibulela abantu belizwe bonke ngokuthi bamxhase ukuze sibe sofika kule ndawo sikuyo namhlanje. Ukwamkelwa ngalandlela esezingeni eliphezulu kukabethusile Mcinga negqiza lakhe lonke kwenze le dolophu yayindawo apho wonke umuntu onwabileyo kuyo. Nanjengoko kubanjwe umsitho phakathi edolophini abantu bevila lembasa besithi ngena nowa. Nkululeko Nyembezi, SABC News, Mthatha. Ngoku masichaphile izimvo zabantu kwikhasi lethu leWhatsApp ngelinqaku. Mnekisi halala kubethusile Mcinga ngokuthi aphumelele kulama award umculo wakhe wegospel. Sina baqhubeke njalo aloku asibusa njalo umculo wakhe. Thixa nathi eMpuma Kapa sikwazi uba nemvume eziphumelele Song of the Year. Sithi kuye makabheke phambili nolutsha lanamhlanje malijonge pha kuye lifunde lukhulu kuye. Mna ndiyavuyisana naye Bethusile umsebenzi awenzileyo mhle kakhulu. Ndifuna ukuthi congratulations kulo kaBethusile. Uyacaca into yoba le yinkwenkwe ephuma ezilalini. Award enkulukazi yayikusebenzela insizwa siyabonga kakhulu ngendlela nje wamukeleke ngayo ekhaya sithi nje wababiza bonke nowa. Mina benimna ukuthi ihuntshu kuBethusile ngokuthi aqaqambise umculo wegospel kweli. Ayeyona nto ndiyithanda kakhulu yiloba uyimvume ehleli phaya zeMpuma Koloni akayindawo uhleli phaya. Wababiza bonke nowa.
wathi mvuliyeza wababiza bonke nowahalala. Hayi salibongisa ijaha lisebenzile. Singabantu balapha eMpuma Koloni sithi hore kumfana ogama lengubethusile xa ephumelele iMetro Awards. Ukhumbula uba abantu abaninzi abaziwayo nabadumileyo baziwa ngoba baqale eGauteng. Kodwa nokwazile ba aze nendondo engumntana lapha eMpuma Koloni yonke into ayenza apha eMpuma Koloni. Rasta never die by mistake. Siyabulela mntana mighty, siyabulela Rasta. Kodwa usizisele umculo omnandi kanje wegospel. Ichiza lokukhusela intsholongwane kagawulayo i-pre-exposure prophylaxis ngelasemzini elasungulwa ngurhulumente kwiminyaka esixhenxe edlulileyo lithatyathwa ngabantu kwehlisa umngcipheko wale ntsholongwane xa umntu ethe wasethubeni lokwesuleleka. Nakubeni eli chiza lisebenza kangangomyinge we-99% xa lisetyenziswa ngokomlinganiselo bekiweyo, uninzi alunalwazi luphangaleleyo ngalo. Ichiza ngabo basemngciphekweni wokufumana intsholongwane kagawulayo abafana nabasaze ngobuso elizweni, uluntu lwe-LGBTQI+ abakumashishini angothengiso lomzimba nabo banamaqabane aphila nale ntsholongwane. Okwangoku zintathu iindidi ze-PrEP ezivunyiweyo eMzantsi Afrika. The once daily oral pill, which is a combination of tenofovir emicetribine, so 2 drugs combined into 1 pill which is taken every day. The second option is the dapivirine vaginal ring, which is a ring inserted vaginally by women and can be used for up to 1 month, and it slowly releases amounts of dapivirine, which is an ARV drug, into the vaginal area to prevent HIV. The third option, which has recently been approved but is not yet widely available, is long-acting injectable cabotegravir, which is an injection given as an injectable ARV every 2 months to prevent HIV. Ngaphandle kokuba elichiza lifumaneka, ukusilela kwemfundo ngezempilo nokwaziswa koluntu kuyaqhubeka ukuba ngumqobo. The department should do an awareness on that to just let people know about the PrEP. Ngalo phando lenzululwazi ngoluntu elikhokhela amazwe kuphando nempendulo ezimayela nentsholongwane kagawulayo livakalisa ukuba amathemba wabo athezekile ngenxa yezinga lokuthatyathwa kwePrEP elidodobeleyo. Anticipated that oral PrEP would lower HIV incidence, but this has been thwarted by low uptake, challenges with daily adherence and poor PrEP persistence, particularly among young people. Isebe lezempilo laseMntla-Ntshona limaxhapheshu ngamaphulo mbombo zone zephondo, kodwa bayanqwala ukuba ngenene zikho izikhewu ekudingeka zivingcwe kweli candelo. Up to so far, a total of 32 campaigns were conducted since June last year. Ibhunga lephondo laseMntla-Ntshona lesifo sikagawulayo lithi umnqwazi walo awuqini ngale ngxelo. I think the Department of Health unit that has to deal with issues of community mobilization and education on PrEP itself, pre-exposure prophylaxis. It's not doing well, it's not doing enough. Elibhunga liqononondisile ukuba izingqi zogqithiswa kolwazi ngePrEP mawuvakale nangakumbi umfutho wazo kwiingingqi ngokolwimi oluqondwayo. Ngalo ndlela siuqonqothile uvimba wangokuhlwanje, sinikhumbuze zangomso ziza noxa bethu ngesiZulu. Kamnandi mawethu.